is your male crush? My male crush. You actually want to say that? Tell us the truth. The truth. Yul Edochie. His voice dey turn me on. Now, Yul Edochie, message don come to you from Blessing CEO. Ready to accept o, but Judy nko? Blessing CEO, you wan start fight o. You wan start woto woto. You know say Judy Usi, Judy Usi, e no dey like to hear this one. For this one wey Blessing CEO, our therapeutic relationship gbasco, hey, e don come talk another thing. Hey, hey. This one no be say e just talk am o, e come go talk am for interview. Na that one sef me come shock when I hear am. I say, my people, I need to come yarn una something wey I hear o. Blessing CEO, na you and Judy Austin wan pull leg for one trouser. E no be like our Queen May now wey no get time, no even get time for her own self. How much more say na time to get for Ekwensu woman? But Blessing CEO, can you fit to handle? But Judy Austin no go fit near Blessing CEO because she go squeeze am, eh? Like who dey squeeze a cloth when you go wash, when you wan put for sun. I don see am. When I see am, a lot of people come dey talk say, Blessing CEO, can you fit for you? Ah, I talk am. Una remember that time wey Blessing CEO come come out, come begin dey side you for one side. Later, you know say na two mouth and three mouth na Blessing CEO get. Later, e come still change mouth again. We never knew this was what in Blessing CEO mind. Na im make am that very, very that guy wey e come begin dey follow am woto woto. Maybe him too dey like the very that guy. Blessing CEO no come out in plain, but right now e don come out talk am by herself. Say him dey abeg dey crush for Yul Edochie. Say him dey like Yul Edochie. He no fit bear am again. He need to speak out. Say the thing wey dey do am dey go down just because of Yul Edochie. Say the crushing for Yul Edochie no be here o. Na this one dem dey talk wahali, wahali, wahali. E don plenty. My people, I greet all of una according to the time. Make una take see this video. For my old and my new subscribers, Baba God wey e dey for heaven, na him go dey bless una. Right now, another wahali don full ground. Na who go settle this matter? Na where to start from? Na wetin be this? Yul Edochie, have you received the message? If you never still receive am, na im make me too, I come fast fast, come say make I come yarn my people the message wey e dey on ground. How come you go come begin dey talk this one, Blessing CEO, wey you know say Ekwensu still dey for there? Hey, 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 hey. The way Ekwensu go take handle this matter, na that one me sef come dey reason now say Ekwensu go handle am, but Blessing CEO go disgbasco you. We trust Blessing CEO. She no get time for nyama nyama. She no get time for query query. But na all this kind matter, na im dey for dey see Blessing CEO. Ah, my people, this one shock me. E shock me with keke ese. Say na Blessing CEO, na im come begin dey trip for the proud polygamy man wey e talk say he no fit do just with one wife, he need to marry plenty. Na im Blessing CEO wan chook her head put. Hey, na who go survive this one? I say na who go survive this matter? Na who wan settle this matter wey e just full ground like this? My people, Blessing CEO don do another one again o. Hey, wey this one come shockalize us as we hear am. Say Blessing CEO, dem say dem no fit do woro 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 for this Blessing CEO. Yul Edochie, Ajuju ekwesu, yam leg and beans leg. You don see your mate now wey ready for you. Fear no let you talk, because if you talk, she go give am to you back to back. I trust Bestie CEO. She no dey take chances. She no dey take side. She no get time for the kakus. But wetin she get time for? Wetin she don talk, she don talk am. Right now, she say she wan collect Yul Edochie from you. Say enough is enough. She wan go grab the Cuppy also. Omo say grab her people. See the way dem dey do things so. Abi somebody make e go check Judy Austin. She is really interested in him. Make dem hook up. Make we see wetin wan happen. Wetin Judy Austin go do to am. Good opportunity for Judy Obasi to show us how she will accept polygamy. She go gree? They no born Obasi make e come out, except say e wan kpai. Hey, hey, hey. Obasi no go ever like this one, and e shock me say she has balls to reply Madam EEO, CEO. That means the way e come dey be so, she go go renew her juju and turn your face away from Yul Edochie. I tell una now, na wetin she go do be that. She go renew am well well. If e no reach, she go go find the one wey e dey hot well well. Na wow. Second, not third, our Queen May does not want to be numbered. She no wan be like that at all. You say you like Yul Edochie voice, you dey crush on it too. That voice wey come be like frog. The voice no dey sweet people again. People just not just dey like the voice, but they just dey manage am dey go. Because say na the past glory still dey keep am. If not the past glory, wahali, wahali for don full everywhere. If even the past glory, a lot of his business contracts, all of them don fold it down. Bestie CEO na im feed Judy. Judy reply, make we see if you get one head or two head. No be that one wey you go come out, come dey talk say anybody wey talk to you, do this, you do that. Now Bestie CEO don come out, say e wan gbaba your man. E talk am, this one no be say e hide talk am. E wan crush on your man. Say e like am. So come talk, do wetin you wan do. Make we too dey see am. Come react for unto this matter.